Hej, cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Mega Man 6. I w dzisiejszym odcinku będziemy przechodzili Blizzardmana i Plantmana. Blizzardman to jest coś w rodzaju... Znaczy znajdujemy się gdzieś na jakiejś zimowej wyspie. Tak jak pokazuje na to ten nasz tytułowy ekran. No i wszystko jest okryte lodem, jej, więc mamy mamy Grenlandię prawdopodobnie. Dobra. A super, już dostaję po dupce od tych morsów, czy co to tam. No i tak, ogólnie mechanika na tym poziomie polega też na tym, że tutaj pojawiają się takie otóż bomby. I te bomby, jeżeli nacisną się, to czekamy aż 3 sekundy, aż wybuchną. No, poza tym ogólnie w poprzednim odcinku, jak pamiętacie, no ogólnie dostaliśmy coś w rodzaju Rush Adapter. I oczywiście zaraz pokażę wam, co to jest. Dobra. Dobra, o, HP. I najlepiej sprawdzić to już tutaj, bo jak widzicie, tutaj jest taki jakby sus lód. No i bierzemy power, no, Rush Adapter. No i co, okazuje się, że Rush się zmienia w naszą zbroję i powstaje Power Mega Man. Czyli zbroja, dzięki której nie musimy nic ładować. O, i dostaliśmy życie. Dobra, teraz ci. Dobra, i teraz ten przeciwnik, którego nie lubię bardzo. O, i mamy pojemnik z energią. Na tym poziomie jeszcze bardzo łatwo zdobyć 2 pojemniki z energią. I zaraz wam pokażę oczywiście. To jest pierwszy raz, kiedy dostajemy ten pojemnik z energią. Dobra. Dobra. O. To jest kolejny ten taki lód. I tutaj nam się przyda to, bo jak widzicie, mamy bardzo mało życia. To oczywiście możemy sobie pominąć, więc... O, i dostaliśmy ten. O. Dobra, i teraz ten przeciwnik. O, dobra, cudem jakoś przeżyłem. Tutaj będziemy mieli save'a, spokojnie. Mam nadzieję, że dalej jakoś dostaniemy HP. No i tutaj mamy coś w rodzaju pewnego pozioma, nie wiem, to mi bardzo przypomina ten Knuckles Chaotix, bo tam była taka łódź podwodna. I to taka, która też... O, apteczka. Dobra, tutaj niestety nic nie dostajemy z tych lodów, bo wcześniej sobie ograłem. Tylko musimy to po prostu o tak zniszczyć. O, super. Może nam pomoże to... Nie, niestety żadna apteczka nie wypadła. Dobra, i teraz mamy tego tutaj gościa. O. O, super. Wyrzuciliśmy typa. Mamy tylko 1 piksel HP+. Dodatkowo są tutaj kolce, a pamiętajcie, kolce to główny wróg Megamana. Oj tak. Dobra, tutaj sobie przejdziemy, bo tam jest... Bo tam są znajdźki. Albo dobra, jeszcze raz. No, tutaj jest ten drugi pojemnik z energią. Dobra, i trochę tam mamy... trochę mamy tutaj tego HP. Dobra, tutaj uważamy na te kolce. Prawdopodobnie już przy bosie pierwszy raz zginę, więc... Dobra. No jak widzicie, tak działają te bomby. Dobra. O, tutaj sobie możemy przejść na wywalonym. O, tutaj jest znowu ten przeciwnik.
O kurde, tam była apteczka, więc... Ale i tak prawdopodobnie zginę przy bossie, więc nawet nie będę wyciągał jego głównej słabości, a jego główną słabością jest broń Flamemana. Tak się nazywał? Chyba tak. Dobra. No i tutaj już będziemy mieli te zapisane, więc jakoś nie robię do save state'a. Ale ładny Mega Man nam wyszedł, jak tak ma naładowanego tego. No właśnie, no. I tak ogólnie mamy mało amunicji do tego, do Flamemana, bo... Do Flame Blasta, bo przez przypadek go użyłem, żeby otrzymać ten pojemnik z energią. Ok, sobie tutaj zrobimy save'a. Dobra. Nie. Hmm. Mógłbym użyć pojemnika z energią, ale jakoś za bardzo nie chcę. Hmm. No sorry, że tak używam tego save state'a, ale... Dobra, już chyba coś tam zaczynam powoli ogarniać, chyba. Bo już trochę mu tam zeszło tego HP. Tylko coś za bardzo ta broń chyba... Albo mu robi. Robi mu damage, dobra. Bo początkowo tam chciałem mu tam sprowadzić trochę tego HP, żeby ten... No, tym głównym megabusterem. Dobra. No i co tam dostajemy? Blizzard Attack chyba, tak to się powinno nazywać. O, czyli taki śnieżny atak. Spoko. Adaptora chyba żadnego nie dostajemy. No i teraz idziemy do Plantmana. Gdzie nas tym razem przeniesie? W zapomnianą arenę. Czyli prawdopodobnie ogród, o którym zapomniał ogrodnik. O kurde. To jest. Ej, ja już nie ogarniam tego levela. Okej. O, to też chyba prawdopodobnie może zniszczyć ten. No, to też możemy niszczyć. Więc jakby co, nie tylko lód. Dobra. Ale 3 pojemniki z energią to jest naprawdę nieźle osób. O nie. Spróbuję Windstorma. Dobra, naładuję sobie Mega Buster.
Dobra, spadaj, typie. O, Eddie! O kurde, za pierwszym razem! Kurwa. Rypa. Dobra, Gucio. Ej, nie, ja od razu, jak już zobaczyłem twarz tego typa, a raczej jego posturę, to mi się przypomniał Gutsman. No widać, że w tej grze musiało być nawiązanie do niego. Nie, on się zbliża do mnie. Ej, jakie to jest... O kurde, dobra. Ale za pierwszym razem dostaliśmy pojemnik z energią od Ediego. Super, to mnie cieszy. No bo teraz, żeby... O kurde, to są te sprężyny, tak? I gdzie nas teraz wyrzuci? Dobra, tutaj. Bo chyba mamy trochę... Tak, mamy... Jeszcze tylko jedno żyćko. Znaczy, 2 życia, bo... Jeszcze to jest to zerowe. O kurde. Dobra. Okej, jesteśmy właśnie teraz po cięciu lekkim. Dobra. O nie, kolejny gacuś. Dobra. Ok. O nie. Dobra. Okej, chyba sobie tutaj zrobię save'a. Oj. Czyli w sumie ten save'ik nie był... Nie był... No nie był co? Dobra. O, dobra. A, w sumie... Okej. Dobra, teraz wiem jak... Wiem jak tutaj to działa akurat. Te platformy. Ej, przez chwilę myślałem, że to jest jakiś przeciwnik tam. Dobra. Okej. Dobra, jakieś tu tam doskoczyłem.
O, w sumie widzę, że jakaś tutaj zabudowa. Myślałem, że sam las tutaj będzie. Dobra. Dobra. O, super. To prawdopodobnie bronią na Plantmana będzie Blizzard Attack. Sprawdzimy to. Dobra. O, chyba... Mam wrażenie, że on działa troszeczkę jak Woodman. O, ale działa. To najważniejsze, więc sprawdzimy to za drugim razem. No mógłbym użyć jakiegoś itanka, ale no nie chcę jeszcze... No jeszcze nie teraz, jeszcze nie ten moment. Ajaj. Dobra. Akurat ten... Akurat ten pocięcie takie było niezamierzone, ale po prostu dostałem SMS-a od kogoś, więc nie chciałem po prostu podawać numeru, więc... To jakby można wybaczyć. Dobra, o zaraz będzie koniec. No ale w sumie jakiś prosty ten boss, szczerze, ale nie chcę wiedzieć ile mi by to zajęło, jakbym przechodził go zwykłym megabusterem, więc jak najbardziej poprawna kombinacja. No i cóż, to by było ogólnie na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trochę mój głos tak śmiesznie dzisiaj brzmi, ale wiadomo, chrypka i tam itp. O, i co dostaliśmy? Plant B. Trochę jak plan B. I Rush Jetta adaptor. Wow, super. To się bardzo przyda. To się bardzo, ale to bardzo przyda. Dobra. I cóż, to by byłoby na tyle. Chyba w następnym odcinku będzie Tomahawk Man, o ile się nie mylę. A jeszcze tam najwyżej to tam ogarniemy. Więc cóż. To by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i elo, siemanko.